Taruaina e te rua, whitikina e te rā, Arohaia o te aroha, ka mau ake tonu e. Ka mau ake tonu e. Kura Reo Kaitahu is an opportunity once a year for whānau who are committed to Māori language revitalisation to come together to enjoy friendships between whānau. It provides an opportunity for the parents to increase their awareness and understanding of our Kaitahu reo. And we also run a tamariki program so that we cater to the needs of the tamariki to allow the parents a more relaxed environment to learn in. Some wānanga I think can be a little bit scary, but this one they just mix you up into groups that you feel comfortable with. You get to work with people on your own level, so it makes you less afraid of stepping out of your comfort zone, less afraid of making mistakes because we're all in the same boat, all about the same levels. Real variety in the kaiako who are here, and a real mixture of people too. Is everything from kaumātua down to pepe, and they're all sort of mixed in there doing their thing. Real inclusive, I think that's the cool thing about it. Tēnei te mihi kau atu. He uri tēnei no roto o Ngāti Irakehu, Ngāti Mako, e mihi ana. I runga i tērā, ko Tūpoko Tahumatā te mauka o Kana Te Awa, Wairewa te roto, ko ia anō te marae, ko wai tērā ka tū ki runga i te whare, ana ko Pūrahonui, ko Pūrahonui tēnei au e mihi ana. Kia ora. Ko te oranga o tō tātou reo i roto i a Kaitahu. He pai kē atu te ora o te reo i ēnei rā, ki te oranga o te reo i roto i ngā tau 10, 20 ko hori. Heoi anō, kei te pūtake tonu tātou o te maunga. He tokoiti noa iho kua hiki i te mānuka kia kawe i te reo i roto i te kāinga. E mea mai ana ngā kairangahau, ngā kai mātau ki tēnei mea te whakaora i te reo. Ki te kore te reo i hoki ki te kāinga, he aua noa ngā mahi katoa. Ahakoa ngā kura kaupapa, ngā kōhanga reo, me ērā piriona tāra e whakapauia ana e te kāwanatanga. Ki te kore te reo i hoki ki te kāinga, ka mate tonu. Kua kite tātou i tērā i roto i ngā tatauranga o te motu katahi anō ka puta, kua heke haere te nui o ngai tātou te Māori e mōhio ana ki te kōrero i te reo. I roto i te 10 tau kua heke, e heke tonu ana, ahakoa ērā kaupapa katoa. Ahakoa ka mihia tēnei kaupapa, ka mihia ngā whānau o Kaitahu e kōrero ana i te reo Māori i te kāinga, he nui tonu ngā mahi kei mua i te aroaro, kia tino ora rawa atu ai tō tātou reo. It's not just a matter of speaking te reo, but it's a matter of growing that love for te reo, growing that passion and desire to have it as a living language again.